Namo Buddhaya and welcome to the Bdtv Sunday program. My name is Lisa Chu. Today we will begin our program with a talk, a song, and a Dharma Pada session. We will begin today's program with a Dharma talk by renowned Zen Buddhist nun, Venerable Dr. Chong Oh Hoon Lee. The Venerable is a highly respected spiritual teacher, renowned for her wisdom, compassion, and deep commitment to humanity. Venerable Dr. Lee is a visionary activist who has dedicated her life to promoting peace, justice, and interreligious understanding across the globe. Venerable Dr. Lee has played a pivotal role in fostering meaningful dialogue among different faith traditions and is widely recognized as a global leader in the field of interreligious cooperation. Through her work, she continues to inspire countless individuals and communities to embrace harmony, mutual respect, and spiritual awakening. Here is Venerable Dr. Lee to talk on the topic, Power of Samadhi Concentration. Good morning. Yesterday afternoon, we had a field trip to the spot we want to do hiking, mindful meditation with the sunrise. And then we tour all our land to make a bird house, bird sanctuary. Doug is coordinating Nature and Environment Circle, and Alan will build a beautiful birdhouse and our meditation spot, and I will take a photo. So this morning, Anna sent me beautiful 14 photos. Those are in our One Dharma Center Facebook now. So you will see this beautiful 420 acres of land, but unless you were with us yesterday, this description is just minor. You cannot get real experience those field trip. So this is my today's Dharma topic of my Dharma talk. Iransang vow. And the first sentence is Iran is the realm of samadhi, samadhi beyond all words and speech. I will talk about Iran at the last of Iransang study. But Iransang, the symbol of here, circle, Iransang is the realm of samadhi beyond all words and speech. You cannot talk about the samadhi. So this morning I have a daunting task to talk about the realm of samadhi, which is beyond our words and speech. So I must stop down and ask you to experience it, because we cannot talk about it with words or speech. My personal daily practice, I made a vow to recite 50 times of Iransang vow a day. So how many times do you recite Iransang vow? Anyone here do it every day? Great. So at least once a day or twice a day? How often? How many times? Aha. Oh yes. Yes. So at least the Rafe does this review of Iransang and chanting of Iransang every day. At least all of us here do it once a week. Think about it. 99% of the human population out of 70 billion, they don't do it. But you are very lucky ones here. At least to do it once a week. If you come Tuesday and Saturday, at least you do it twice. Tuesday you don't do it, so just once a week.
Why do I want to recite the Iransang vow 50 times a day? Because Iransang vow inspired me. A vision for an emerging new civilization. Some of us, 2 weeks ago, had a meeting in Manhattan, one Bdtv UN office, and had a field trip to UN. At the entrance of a visitor center, there is a beautiful glove. It's a symbol, it's a donation gift from Turkey to United Nations, is that we are living in a broken world. So out of a broken world, the inside of this broken world is small, beautiful new world emerging. So we are doing that here. Whether you are aware of it or not, whether you are conscious of it or not, you are participating in this emerging new spiritual civilization by coming here together, practice together. If you want to understand a little more about this emerging new civilization, don't skip Saturdays. I'm going to talk about its content every Saturday. I will talk about this new civilizations of vision, who going to do it, and how we're going to do it, and where we're going to do it, and why we are doing it. All those things I will share every Saturday Dharma talk. The level of understanding the vow, the Iransang vow, is that deeply related with your life, how you live your life. If you understand Iransang vow, you learn how to live well. You learn how to live better. You learn how to live your life each day, make it the most beautiful and the most meaningful. This Iransang vow will impact our personal relationship as well as our social and professional relationship by learning this Iransang vow, by having this kind of insight and wisdom. And this can change our future reality. So if you understand it clearly, you will live your life differently. When you understand Iransang vow, you have now perspective in your life, perspective on the world and human affairs. So I began my first Dharma talk here, the purpose of our life and purpose of this one Dharma Center. And second week, I talked about the Iransang vow, beginning the second paragraph of the last sentence, about understanding changing reality. I called it impermanence, how to practice impermanence, how to change this constant changing reality in our daily life. And last week, I talked about the changing reality. There is something constantly changing, but it is not random. That it has some principle. It's not accidental. Whatever happening in our world, whatever happening in our life, it has some meaning and reason and lesson to learn. So that I talked about as what goes around comes around. So if you missed one, you can listen to those in our website. So today, my focus is this samadhi, realm of samadhi, beyond all words and speech. But before that, let me talk a little about the vow. We call it Iransang vow. What is the role of vow in your life? The vow means in Buddhism is like a big wish, not small wish. Oh, I want to have a nice car. Those are small wish. The big wish is I want to enlighten. Big wish I want to experience nirvana. I want to understand samadhi. I want to experience samadhi. That is a big wish. So you have a big wish, and the
big dream, great dream. That in Buddhist tradition we call it vow. We make a vow. When we become a minister, we made ordination vow. And bodhisattvas were entering the bodhisattva path. They are making bodhisattva vow of 4 great vows. So vow is critical because you have a wish, you have a dream, you have a hope, and you have a purpose now. People without dream, without hope, without that kind of purpose, they just merely exist. But we are here because we have a purpose. Because we want to know why we are here. We want to know who we are. That's why we come to One Dharma Center to study and to learn and to understand our mind, body, and spirit. So Ilransang vow provides that reason for the purposeful life and hope and big dream. Without hope, think about the life without hope. Terrible things happening because they don't have hope. If they don't have a purpose, they're just wasting their time daily. So why do we make a Ilransang vow? Is that because while we chant Ilransang, we make a vow to live well today. Just to focus on one thing at a time. Live well today. When you meditate, just focus on your one breath at a time. So this is a vow. We are making this vow to make a meaningful life here on earth and to make a progress in all aspects of our life. And we can improve and cultivate best quality of our being on earth. So we can liberate ourselves. We can learn how to be enlightened. So we learn how to keep our mind and body just like Ilransang. So Ilransang vow teaches us that how to live our life in a meaningful way. So the key is practice. Key is practice. Understanding is not enough. Practice makes everything perfect. So Ilransang summarized all Buddhist teachings or Buddhist practice and Buddhist principles. But this is so difficult. That's why Sotaesan, out of his compassion, warning you that this is the realm of samadhi. Don't try to understand by speech and by words. When you look at the real moon up there, if children do not know how to find the moon in the sky, we pointing the moon with the fingers. So when we put the finger pointing, you have to see the real moon in the sky. In Buddhist literature, we talked about the moon a lot. Moon is a symbol of your Buddha nature. Moon is a symbol of fundamental Buddhist principle. And the moon is a circle, it's Ilransang. So when you point the real moon in the sky, don't look at my finger. Most people make a mistake, just pointing, looking at the finger pointing. They stop here. They don't go beyond finger pointing to see the real moon. So all the teachers here, all the ministers, all the teachings are finger pointing. You have to go beyond and see and experience real samadhi. So samadhi means, in Sanskrit word language, meaning a state of consciousness that lies beyond waking, dreaming, deep sleep, in which mental activity ceases. So samadhi means there is no mental activity. How can you get there? How can you experience samadhi
which is beyond waking, sleeping, dreaming, and all mental activity ceases. Through meditation. When we meditate, if you meditate well, you enter this samadhi. So in practice, samadhi is the highest degree of one-pointed mind on a single object, which means when you meditate, nothing else, but focusing your mind on your lower center, we call it danjin, and resting your mind there. So one-pointed awareness and focus on your center, we call it spiritual center. That center is a shelter for your spirituality. So in one Buddhist practice, chanting and danjenju meditation, sitting meditation, is to cultivate this samadhi. So during the meditation, if you just taste a second of this samadhi, that makes you really happy. Think about it. Today, human beings have 70,000 thoughts a day. You are calming down all those thoughts and calming down and calm down and calm down to the samadhi. So when you practice this sitting meditation, you begin to experience this samadhi. Different way of saying the samadhi is the highest level of a meditative concentration. So I hope you had a chance to read the New York Times article about the power of concentration. If you didn't, online on New York Times, 15th of December, editorial page very well described how much concentration is powerful and important in human life, especially today. So when you are not happy, this is the time to really meditate. When you meditate, when you're calming down your mind, you experience a real joy, real happiness. Have you ever experienced that in your meditation? When you're calming your mind, when you enter this samadhi, finally you are able to concentrate 100% on your breathing, 100% on your inner center, we call danjen. If you do that, that is the real happiness. That is a real lasting happiness. There is no comparison with any sensory pleasure if you experience this samadhi concentration. This samadhi concentration happiness is much greater than any sense pleasure. When the mind begins to settle down on our danjen, in our inner center, when we are able to let go of all the distractions, all the disturbance, just finally setting in, just one point in your lower center, then you will experience samadhi. So samadhi is not to talk about things. If you want to experience it, just practice with me, sitting with me regularly, and chant Ilon vow every day. That's why I want to begin my life here at One Dharma Center with a strong meditation practice, with a deep spirituality. So I created a 1-month retreat here. I want to invite everybody to join in because when you have this strong spiritual foundation and strong, deep experience of samadhi through your meditation and mindfulness, rest of the year will be beautiful. So teaching Ilon-sang, teaching this realm of samadhi beyond all words and speech is like teaching a white collar to a blind man. So you describe white collar to blind man, and since he couldn't see white collar, he didn't get it. He couldn't get it.
So you give snow to this blind man. So he touched and felt the snow. Oh, white color is cold. Is it white color is cold? Oh, no, it's not cold. So we give salt to blind man. So he tasted. Since he couldn't see it, he tasted. Oh, it's salty. White color is salty. Is it salty? When you see white color, is it salty? No, it's not salty. So we gave blind man sugar. It's a white sugar. She touched it and tasted. Oh, this is sweet. White color is sweet. Is it sweet? This much is difficult to teach. Ilwan-sang is a realm of samadhi beyond all words and speech. If you're not ready, I can wait. I can wait, not teaching. I can just give you stories and all the different stories until you are ready. I feel you are ready. That's why I began teaching Ilwan-sang. When students ready, teacher appears. If you're not ready, teacher doesn't appear. The best way to understand real meaning of this sentence, the beginning of Ilwan-sang vow, Ilwan is the realm of samadhi, is through practice of meditation, through your own experience. This is an experiential stage, not a way to describe at all. So you begin where you are. So you can meditate as much as possible, because meditation is the best technique available to us to understand the fundamental teachings of one Buddhism. And this is the meditation is the technique to change our negative energy into positive energy. So when we study this samadhi, when we begin to meditate, in the beginning, it must be struggling. We will go through a lot of challenges and struggles. When I first entered a monastery, Won Buddhism, I didn't know how to meditate. I didn't have any experience even living a day in local temple at all. I was just inspired by reading scripture. Oh, this is something I had to struggle a lot, because at that time there was no instruction how to meditate. Because I was a public school teacher and I had a college degree, so they put me a sophomore. So everyone else must be learning when they began the monastic life. So I skipped 1 year. So nobody teach me how to meditate. When I ask, nobody really give me clear instruction. So 4 o'clock in the morning in the monastery, we ring the bell 33 times. We will do it here. The last day of 2012, we will ring the bell. Actually, first moment of 2000, we will ring the bell 33 times here, announcing and asking, opening up of the 33 heavens for us. So the first, because there is no way to learn how to meditate, but we were sitting more than an hour without knowing how to sit, sitting, in group more than an hour is difficult. So I decided, I think within first week, I decided I will get up with the first ring of the bell. So while they take 33 stroke, I was the first one. We didn't have a water faucet in the monastery, so we have to go outside and fetch the water and then wash my face with the ice cold. It was February, very cold winter time, and they wake me up. That cold water on my face woke me up. So I went to the meditation room. I was the first one out of 200 students.
So it was a light is on before meditation. Beginning meditation, they put the light off. So I just brought the scripture of one Buddhism. I read just on meditation part every single day. It became my habit. So before anybody arrived, I can read all the teachings about how to meditate, the general meaning of meditation, and the benefit of meditation. That's really inspired to meditate well. That way I learned. Without personal instruction, you can learn the method of meditation, just borrowing one of our scripture here and read it before you meditate each day. When we try to understand this samadhi, we need to really practice meditation regularly and be able to settle down your mind 100%. Not planning something I will do after this Dharma talk or Dharma service when you return, or rehearse anything you need to say to somebody, or think about, worry about all those with the anxiety, what's going to come in the coming week, or what I will do, or attached to what had happened yesterday, the day before yesterday, and even childhood memory comes in and play a big role while you are meditating. So just recognize it, catch yourself, aware of it, simply let it go, and come back to your breathing again and again, each breath at a time. Then you will be able to calm your mind and enter this samadhi. The purpose of each sitting is experiencing this samadhi, this total 100% meditative concentration with your breathing or on your danjan. And second meaning of Ilwan-san, the realm of samadhi, means nirvana. Ilwan-san is a realm of nirvana. What does nirvana, when you hear this word, Sanskrit word of nirvana? So you're learning two Sanskrit words today, samadhi and nirvana. So what does nirvana mean to you? Nirvana means overcoming dualism. We have a dualistic thinking all the time, right? Me and you, man and women, heaven and sky, black and white, negative and positive, yin and yang. We all think in this dualistic way. The dualistic thinking is the one causing all the problem in our world. Think about it. If you think I'm right and they are wrong, what do? You want to correct the wrongness, right, of the others. If you think we are the good guys and they are the bad guys, what will we do? We put all our energy and power and force to convert the others, the bad guys or evil guys, because they are wrong. So we try to do everything to convert them to come to our side. Now think about our world affair. We have very, very vividly experienced it at the UN all the time. All the conflict, all the problems, all the shootings or killings, all the harming or hurting others comes from this dualistic thinking of I am different than you, and we happen to be good guys. We are in the side of good guys. You happen to be bad guys. Out of our compassion, we want to correct you. So all kind of things happening. Think about even suicide bombers from 9/11. They have that kind of mentality. How can you do that? By hurting others, you have a guaranteed to go to heaven. So the nirvana means overcoming this dualistic thinking, this dualism. What does that mean then? We are overcoming this dualistic thinking of I, my, me, mine, and others. We try to understand the tree, not I understand tree. If you are entering samadhi, if you are experiencing nirvana, you are not experiencing the tree, but you become
one with the tree. So it's like a tree experience tree. That's a very powerful, very spiritual message and experience that we are learning, we are practicing meditation, we are practicing mindfulness to experience this samadhi, to experience this nirvana means that there is a way to overcome dualism. So we can overcome all the conflict, all the anger, all the hatred, all the problems. If you see anyone who is suffering, if you begin to see that person as if you become that person, as if you become one with that person, you begin to understand the cause of their problem, and you will have that kind of compassion. You will have that wisdom to help them out. So, understanding this first sentence of Irvan Bao is that we want to experience this nirvana. I'm talking about nirvana in dualistic things or overcoming dualism. Unless you experience it, it doesn't mean anything. I am pointing finger to the real moon for you to see nirvana, for you to see the Irvan over there, or Dharmakaya, for you to see that nirvana through your own experience. It is not get it. We cannot get it by word or speech. So in each sitting, we enter nirvana because we are chanting. Nirvana is a realm of samadhi beyond all words and speech. So each sitting, the purpose of each sitting is in entering this samadhi and experiencing this nirvana. So all suffering of our life, all suffering of our humanity will disappear. That is the compassionate teaching of Buddha, that it is possible for all of us through consistent meditation, consistent practice of mindfulness, it is possible to experience nirvana, it is possible to experience this samadhi. So all the distress, all the suffering, all the dissatisfaction and uneasiness will be gone. So during your daily practice, daily life, your life itself is opportunity to practice this one. So meditate as much as possible, practice it as much as possible, and focus your mind. Since Ellen is here, I just wanted this carpenter. I am from my young age, I have a great ability to watch. When I watch a carpenter, they draw a straight line. And then after they draw a straight line, they want to cut that line to make a cabinet or to make anything they want. So when they cut the board, they just saw along the edge. They didn't look side here or side there. They didn't look at the teeth of the soul. They don't look at anything else. But their entire attention is just to look at the line and the going forward. This is a meditation. So I think Alan will meditate very well. Because when you make that cabinet and cut a certain shape or a certain size, you draw and the only whole focus is just the line itself. Not look at the third one, not look at anything else. So this is very similar to training of our mind, that focus your undivided, concentrated, uninterrupted attention on your practice of breathing here. This is, in our meditation, is breathing. So fully aware of the beginning of your breathing, inhalation, middle of it, and end of your inhalation, and then beginning of your exhalation, and middle of your exhalation, and end of exhalation. That way you build samadhi. Just fully aware of it with the undivided
undisrupted attention on your breathing, one breath at a time. So when you now chant Ilwensang vow, remember to experience samadhi, nirvana, one-pointedness, overcoming all the dualism. So this is the third week of Ilwensang vow study, and we will continue. I will try to make every teaching of Ilwensang vow in our daily life, daily activities. So I want to experience at home and bring all the questions here. Thank you. Our next item is a Buddhist song to concentrate our mind.
Now it's time for Jataka Tales, which is a large collection of Buddhist morality stories whereby Buddha recounts some of his past lives on his journey towards enlightenment. ขันลติยชาดกสาวัตถีนครใหญ่เป็นศูนย์กลางการค้าและวัฒนธรรมมาช้านานใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารของพระเจ้าประเสนทิโกศลมหาราชผู้เป็นองค์อุปถัมภ์พระพุทธศาสนาอย่างอเนกอนันต์พระองค์หนึ่งในฤดูพรรษาพระพุทธเจ้าจะนำหมู่สงฆ์กลับมาจากการโปรดเวไนยสัตว์เข้าจำพรรษาอย่างวิหารเชตวันในเมืองนี้นานราว4 เดือนมหาชนใกล้ไกลก็พากันหลั่งไหลมาสดับพระธรรมเทศนาที่อยู่ต่างแดนทางบกก็เดินทางด้วยเท้าบ้างขบวนเกวียนบ้างที่ห่างไกลออกไปก็ใช้เรือข้ามน้ำข้ามทะเลมาจอดเรือไว้ตามท่าจอดแล้วเดินทางเข้าเมืองมุ่งสู่พระเชตวันมหาวิหารมิได้เว้นวันในครั้งนี้ก็มีนายสำเภาพ่อค้าและบริวารจำนวนหนึ่งพากันเดินทางมาจากมหาสมุทรกว้างใหญ่เพื่อเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพวกเจ้านั่งกันให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะโอ้ยตื่นเต้นจังล่องเรือมานานเนี่ยจะได้ฟังธรรมสักทีเมื่ออาราธนาศีลแล้วนายสำเภาก็จัดถวายของทำบุญอันประณีตพร้อมขอถวายผ้าทิพย์อันได้มาโดยพิสดารข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าในกลางสมุทรไกลโพ้นยังมีเปรตนางฟ้ารูปงามนางหนึ่งรับผลกรรมอยู่เวมานิกเปรตนั้นขอฝากไหว้ด้วยเสียงด้วยเกล้าวแทบพระบาทพระพุทธองค์ผู้ประเสริฐกับทั้งขอถวายคู่ผ้าทิพย์เป็นเครื่องบูชาขอพระพุทธองค์ทรงโปรดอนุโมทนาเพื่อกุศลประโยชน์แก่นางนั้นเถิดสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมีพระกรุณาธิคุณแก่นายสำเภาและอุบาสกบริวารตามอาราธนาข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าเหตุการณ์ที่ข้าพระองค์และเหล่าลูกเรือได้ประสบเจอมาช่างน่าพิสดารยิ่งนักเมื่อนายสำเภาปรารถนาบอกเล่าสิ่งอัศจรรย์องค์ศาสดาจึงได้ทรงอนุญาตให้นายสำเภาเล่าเหตุการณ์ที่พบเจออุบาสกทั้งสิ้นจึงตั้งใจเป็นกุศลสดับฟังโดยพร้อมเพรียงย้อนเวลากลับไป7 วันก่อนหน้านี้นายสำเภาและบริวารอันเป็นอุบาสกในพระพุทธศาสนาพากันนำสำเภาบรรทุกสินค้ามุ่งไปยังอาณาจักรสุวรรณภูมิในครั้งนั้นเกิดพายุคลื่นลมแรงสำเภาบรรทุกสินค้าถูกพัดลงออกมหาสมุทรใหญ่สำเภาล่องลอยไปนอกเส้นทางหลายวันแล้วทุกคนก็ได้พบสิ่งประหลาดเข้าอย่างหนึ่งภาพที่ทุกคนเห็นคือวิมานสวยงามปรากฏอยู่กลางมหาสมุทรยิ่งนำสำเภาเข้าใกล้ก็ยิ่งตื่นตะลึงโอ้นี่เราอยู่ในทะเลหรือสวรรค์กันแน่วิมานนี้ช่างสวยงามเหลือเกินโอ้ยตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยเห็นปราสาทที่ไหนจะสวยเท่านี้มาก่อนเลยอ่ะสวรรค์แน่แล้วนายท่านวิมานนั่นน่ะต้องมีนางฟ้าอาศัยอยู่แน่ๆเลยเฮ้ยแล้วมันมาอยู่กลางมหาสมุทรกว้างใหญ่อย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยอัศจรรย์แท้ๆนายท่านข้าน่ะอยากเห็นนางฟ้าเรารถใบเข้าเทียบวิมานนั่นเถิดเมื่อนำสำเภาเข้าเทียบใกล้ก็เห็นดารุณีนางหนึ่งนางผู้นี้มีเส้นผมดำขลับยาวสลวยสวยงามแต่ประหลาดที่นางคอยหลบเร้นไม่กล้าออกมาให้เห็นเต็มร่างได้พวกท่านอย่าเข้ามาใกล้เราเลยเราต้องโทษตามบุพกรรมมานานแล้วมีเพียงเส้นผมพอปิดกายบ้างแต่ผ้าห่มผ้านุ่งหามีไม่ท่านอย่าเข้ามานะเช่นนั้นน้องหญิงรอสักครู่เถิดในสำเภามีผ้านุ่งห่มอยู่มากเราจะจัดให้เพื่อน้องจะได้ออกมาจากวิมานได้นายสำเภาเร่งรีบนำผ้านุ่งห่มส่งให้ดารุณีนางนั้นน้องหญิงนี่คือผ้าห่มและผ้านุ่งอย่างดีจากแคว้นกาสีเราจะนำเข้าไปวางณประตูวิมาน
สักครู่น้องหญิงออกมารับไปนุ่งห่มให้มีสุขเถิดขอบใจท่านมากแต่ไม่มีประโยชน์ใดเลยท่านผู้ใจบุญข้านี้มีกรรมเก่าจำต้องเอาเส้นผมบางร่างกายเช่นนี้อาภรณ์เสื้อผ้าใดก็รับมาสวมใส่ไม่ได้เลยแล้วพี่จะช่วยน้องนางได้อย่างไรเล่าท่านต้องบริจาคผ้านั้นแก่อุบาสกในพระพุทธศาสนาแล้วอุทิศส่วนกุศลมาให้เท่านั้นข้านี้รับไว้ได้แต่เฉพาะผลบุญที่อุทิศมาเนื่องจากพ่อค้าสำเภาเหล่านี้ต่างเป็นพุทธบริษัทนายสำเภาจึงให้อุบาสกคนหนึ่งชำระร่างกายรับเอาผ้านุ่งผ้าห่มคู่นั้นไว้และเมื่อกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลพลันอัศจรรย์ก็บังเกิดขึ้นทันตาเห็นดีใจจังเรามีอาภรณ์ปิดบังร่างกายแล้วนางเวมานิกผู้ตกบ่วงกรรมเป็นเปรตได้พ้นทุกข์ไม่ต้องเปลือยกายตากลมห่มฟ้าอีกต่อไปโอ้นางช่างงามกว่าชาวพระนครไหนๆมารวมกันอีกนะเนี่ยช่างสวยแท้ดุจดั่งเทพธิดาเลยเมื่อพ้นบุพกรรมได้นางกลางสมุทรนั้นก็ตั้งจิตรำลึกพระกรุณาธิคุณของพระพุทธเจ้าท่านผู้เจริญข้าขอฝากกราบไหว้พระสมณโคดมสมเด็จพระพุทธเจ้าไปด้วยคู่ผ้าทิพย์ข้าวน้ำและแก้วต่างๆเป็นพุทธบูชาไปณเวลานี้ด้วยต่อมาสำเภาและอุบาสกทั้งหมดก็ลัดทะเลข้ามมายังนครสาวัตถีอันมีพระเชตวันเป็นพระพุทธสถานอยู่ด้วยแรงอธิษฐานของนางนั้นเมื่อนายสำเภากราบทูลเรื่องราวอันประสบมาครบถ้วนสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสดับแล้วทรงปรารภนางเปรตคัลลติยะเป็นชาดกแสดงเหตุแห่งบุญและบาปขึ้นดังนี้พาราณสีในพุทธธันดรหนึ่งยังมีหญิงงามผู้หนึ่งยังชีพอยู่ด้วยรูปโฉมอันงามพร้อมทั้งสัพพางกายดุจสร้างจากสวงสวรรค์จนเป็นที่นิยมยินดีโดยทั่วกันโดยเฉพาะเส้นผมของนางนั้นยาวสลวยอ่อนนุ่มเป็นพิเศษผู้ใดเห็นก็มักชื่นชมดารุณีนางนี้จึงมีชื่อเสียงโดดเด่นกว่าสตรีใดในพาราณสีนางมักได้รับการคัดเลือกเป็นเทวีมีหน้าที่สำคัญในงานฉลองต่างๆมิได้ว่างเว้นจึงมีผู้คิดริษยาอยู่บ้างเป็นธรรมดาของโลกทำไมฉันไม่เคยได้เป็นผู้เชิญพานดอกไม้เลยหมั่นไส้นะนั่นน่ะสิสวยอยู่คนเดียวหรือไงทั้งเมืองเนี่ยถึงคราวที่กรรมบันดาลมารทำลายเธอกลับเป็นเพื่อนสาวผู้ใกล้ชิดหญิงสาวผู้นี้เก็บความริษยาไว้มิดชิดยิ่งผมเธอช่างดกดำนุ่มสนวยยิ่งนักถือได้ว่าเป็นของมีค่าแก่ชาวนิคมเราเลยนะใครได้ยินก็อยากจะมาชมโฉมเป็นหน้าเป็นตาแก่พวกเราจริงๆอิจฉาเด้บ้าคนอย่างฉันน่ะเหรอที่จะอิจฉาเพื่อนไม่จริงไม่จริง พี่เขาก็แซวไปอย่างนั้นแหละแต่แล้ววันหนึ่งเหตุร้ายก็เกิดขึ้นนี่เธอฉันได้สมุนไพรชั้นดีมาเธอเอาไปใช้สิเอาฉลอมผมไว้ให้ทั่วศีรษะนะสมุนไพรนี้จะช่วยให้เส้นผมดกดำเป็นเงางามนุ่มสลวยยิ่งขึ้นนะดีจังเลยขอบใจเธอมากเธอมาใช้ด้วยกันสิอุ้ยไม่ต้องหรอกฉันน่ะไม่สวยอยู่แล้วบำรุงยังไงก็คงสวยไม่เท่าครึ่งเธอหรอกเฮ้ยเสียดายของเปล่าๆเธอเอาไปใช้เถอะจ้าผมที่สวยอยู่แล้วจะได้สวยมากขึ้น เชิญใช้ไปคนเดียวเถอะสมุนไพรที่เพื่อนสาวนำมาให้หาใช่เป็นยาสมุนไพรบำรุงผมไม่แต่กลับกลายเป็นยาทำลายเส้นผมหญิงสาวเชื่อใจเพื่อนใช้ไปโดยไม่รู้ว่ามีภัยสมุนไพรนี้ดีจริงๆเลยกลิ่นหอมทำให้ผมนุ่มสวยด้วยเช้าวันใหม่เมื่อหญิงงามตื่นนอนหัวใจของเธอแทบสลายเมื่อผมที่เคยนุ่มสลวยสวยงามมาบัดนี้ได้ร่วงโกรนเป็นฝอยติดหนังศีรษะน่าเกลียดน่ากลัวทำไมผมฉันหายไปไหน
และความเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ก็นำมาซึ่งชีวิตของนางงามที่ต้องเปลี่ยนไปแล้วฉันจะกล้าสู้หน้าคนอื่นได้เช่นไรอะ เธอตัดสินใจรวบรวมเงินทองที่มีทั้งหมดเดินทางออกจากเมืองไปยังนิคมชนบทห่างไกลออกไปจนไม่พบใครๆที่รู้จัก แล้วนี่เราจะทำอะไรดีเคยแต่มีคนดูแลเอาใจงานหนักสักนิดก็ไม่เคยได้ทหญิงงามได้ปักถิ่นฐานเป็นร้านสุราและบดน้ำมันงาขายที่หมู่บ้านชายแดนแคว้นกาสีโอ้ยเหนื่อยเหลือเกินทั้งเมล็ดงาทั้งไหเหล้าหนักแขนแทบหลุดแล้วทนอย่างเนี้ยต่อไปคงไม่ไหวงานหนักแทบตายได้เงินมาแค่นิดเดียวต้องหาวิธีรวยทางลัดมั่งแล้วจะได้อยู่อย่างสุขสบายเหมือนเมื่อก่อนเนื่องจากผ่านภาวะรับกรรมทนกับความลำบากมานานทำให้หญิงสาวหมดซึ่งความสำนึกในบาปบุญคุณโทษหลงทำผิดทำบาปมากมาย ขายเหล้าเนี่ยดีจริงๆพอแขกเมาก็หมดสติแอบเอาสร้อยมายังไม่รู้ตัวอีกโอ้ยเส้นนี้คงขายได้หลายตังค์จากจุดเริ่มเล็กน้อยนานวันเข้าก็เริ่มความผิดใหญ่หลวงขึ้นอีกวันหนึ่งนางถึงกับขโมยผ้านุ่งผ้าห่มของคนเมาไปเก็บซ่อนไว้สร้างความอับอายเดือดร้อนแก่บุรุษเหล่านั้นยิ่งนักเฮ้ยทำไมตื่นมาแล้วเสื้อผ้าหายหมดวะเนี่ยเฮ้ยต้องเอาใบไม้ปิดทุเรศจังเลยหรือว่าตอนเมาเราเผลอถอดวะเนี่ยโอ้ยอายรีบกลับกันดีกว่า สนุกจังเลยสมน้ำหน้าชอบเมาแล้วอาละวาดต้องแกล้งซะให้เข็ดฐานะนางงามดีขึ้นในเวลาไม่นานและในครั้งหนึ่งได้มีภิกษุต่างเมืองจาริกผ่านมาด้วยเหตุกุศลเจตนานางได้นิมนต์ท่านนั่งบนอาสนะแล้วถวายแป้งผสมน้ำมันงาของตนนางทำบุญนั้นด้วยจิตเป็นสุขจึงตั้งอธิษฐานโดยปรารถนาให้ผมนางกลับมาสลวยสวยงามดังเดิมข้าแต่พระคุณเจ้าขอให้เส้นผมของข้าพเจ้ายาวสลวยนุ่มนวลดกดำดังเดิมเถิดพระเถระภิกษุผู้ภิกขาจารย์แสดงอนุโมทนาแล้วออกจาริกบุญอย่างนิคมอื่นผ่านไปครั้นหมดอายุไขด้วยผลกรรมที่คละกันทั้งดีและชั่วนางจึงมีผมสวยอยู่ในวิมานแต่ไม่มีผ้านุ่งห่มเพราะเคยลักขโมยผ้าผู้อื่นต้องหลบซ่อนเอาเส้นผมสวยงามนั้นห่มกายอยู่ในวิมานนานถึง1 พุทธธันดรดังนี้หัตเถนะหัตเถเตทินะนังนะไมหังอุปกัปปติเอเสตะทุปาสโกสัทโธเอตังอัจฉาทยิตวานะมะทักขินะมาทิสาตถาหังสุขิตะเหสสังดูก่อนท่านผู้นิรทุกข์ทานที่ให้ในมือเราย่อมไม่สำเร็จยังไม่ควรเป็นเครื่องบริโภคอุบาสกผู้มีศรัทธาในที่นี้ควรได้นุ่งห่มผ้าที่จะให้แก่เราแล้วให้ทักษิณาธรรมดังนี้จึงได้รับความสุข
concludes today's program. If you have any questions about the contents of our broadcast, please feel free to reach out to us at info@buddhadharmatv.com. Our dedicated team remains committed to sharing the profound teachings of the Buddha, helping you walk the path of wisdom and enlightenment. Thank you for joining us. We look forward to seeing you again next week at the same time. Namo Buddhaya.